ngithole text kusisi wami uNomonde uthi ufuna ukukhuluma nami, ufuna ukuhlangana nami. So ngithi ngoba kudala ngingamboni and ngifuna ukuzwa ukuthi hello. Hi. Right. Ngiyaphila. I'm Nomonde ready. Bridget is my older sister. Ngifuna ukukhuluma noBridget about into eyayenzakala in the past. Because of you know what I've moved out of home since after whatever happened between me and Temba. So I called you. I just want us to fix our relationship. Like I miss that sisterly love. I miss like everything. My mom kicked me out of home and then my senior no aunt. In Temango and I didn't even live 2 days. 2 days was enough. Then I decided to go to because you want to explain everything that happened, why it happened. Like I'm sorry, because of loco. I can't even explain what really happened, what transpired. I was drunk. So after that day, as I'm blind, no. For sure. Okay. Don't lie to me. I didn't. There's something in me. It's in just and I'm like, hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here today. Sikunganele season 3 episode 2. Yo guys, isibindi sikaNomonde yayile ntombazana inegila shem, hayi inenyongo. Ubiza usister wakhe uthi ufuna balungise izinto. Uthi yena uyayimisa la sisterly love bebenayo, wara kwathintini. Hayi bo ntombazana phina. Ubucingane xa ulala ne-boyfriend ka-sister wakho. Ungathi ugqibolala ne-boyfriend ka-sister wakho ugqiba uthi umr isisterly love kanjani? Ucifa biza uphinde ibe khona la bond. Wayiqhawula kaloku wena ngale nto wayenza. And ke as for her not seeing in-need yo apologize, hayi leyo iyandigqiba. Hayi uburongo shem Nomonde, 100% wrong. And ngoku into endiyibonayo, you are worried about your sister disowning you after yonke le nto yenzileyo. Uright Paula makakudisowni for a peace of mind yakhe nje, because wena kusho ukuthi awukho safe uba ube secanga kwakhe. And understand nje uburhalela enzeni, akuthina kuhage and pretend that everything yeyenzakeleyo akhange yenzeke. Hayi shem udelusional wena sisi. And still enye into edinayo usaxoka because uyakubuza uba ulele kangaphi noThemba. And xa uphendulayo you're not sure. Uyabonakala nje uba le into akhange yenzeke kayi-1. And umqhayisela uba wena kwi-stable relationship, uplana imitshato, yileli awusavuyo namntu kwi-stable relationship. Uzuthandaza ke ntombazana, uthandazela uba zingafiki umntu ayenze le nto yenzileyo nawe kusister wakho, afika lale naleyo stable relationship yakho. Ungcolise i-relationship ka-sister wakho ogqiba wena ube kwi-stable relationship awusavuyi. Hayi ii-sisters uba zenza le into noba isister nayo ndi-right. And one more thing, into endingayifuniyo le athi umama kaBridget makenze umntana. Wenza umntana njani abethuna? Nto uthi makenze umntana or kuzokwazi uba xa kuzogqityezelwa ilobola abe e-pregnant or enesana. Hayi for mna that's a no. Ungakhe ulinge wenzela uThemba umntana. This guy needs some serious growing up. Akabonisi nje e-ready for lo umtshato. Ungakhe ulinge wenza umntana nje period. And ke I feel uNomonde kumele umdistance elifini yakho nje. Umbekele kude le, uzenzele into zakho abe kude. Akekho right for abe ngusister wakho abe lapha ecanga kwakho. Hayi i-relationship kaThemba noPhindile yo hayi iyaxakela le relationship yabo, iyadraina man. Ba-happy nje just for 2 seconds, after that baphinde baqala phantsi bayalwa bakwata easily bobabini. Uphindile uyasuggest uba uThemba makamuve eProtea Glen eSoweto ashiye indawo yakhe ethembisa. I understand ke uphindile cause abantwana bakhe baphayana, mhlawumbi akathanda ushiya abantu bakhe bodwa bengathi ukhethe indoda. Ndiyam-understanda ke shem le nto ayithethayo, but on the other hand naye uThemba akazukwazi ushiya ispace sakhe ahambe ayohlala emfazini.
khakhe ucinge nje imagine xa sebexabana or lo mfazi seyidiniwe nguThemba emgxotha. Uthole uba uThemba mhlawumbi uhleli 5 years nalo mfazi, xa emgxotha aphume engena nix, kufuneka ayoqala ilife from scratch, ebehlala emfazini izinto zonke ebezithenga ehlala apha. I doubt nje le relationship yaba babini bizawulasta. I feel man uphindile uyasinida ispace akhe abe yi-one, akhe ahlale yedwa, ahlale nabantwana bakhe. Andifili uba ngathi yinto erayithi le athi egqiba udivorce enye indoda ephuma kwenye indoda, seyikhona enye seyifolile already seyithetha umtshato. Noko makhe imnike ispace. Uba bayathandana makhe bathandane, omnye azihlalele kweyakhe indawo nomnye azihlalele, bakhe babe nexesha noko besazana bazama ukwazana. Ngoku baleqa izinto, baleqa umtshato ongabalekiyo, and umtshato lowo uphindile aphuma kuwo. Themba nje yi-rebound mna ngokubona kwam, and ke ngoku xa ethi yena makabuye azohlala naye endlini, amfake ngaphakathi endlini yakhe eProtea Glen, uThemba uthi makayohlala phayana, uza kumzonda xa ingabe akazenzi izinto besenziwa ngu-ex-husband because kaloku uqhele u-ex-husband. Makakhe azihlalele mani uphindile, akhe angahlali namntu, azihlalele nabantwana bakhe, azikhe ziphi ispace sokuphumla, azilele umtshato wakhe lo uphelileyo before ajampele komnye. uThemba yena kofuneka ahlale zama uvala ispace, angazuzazi uba uzasivala njani, kuba kaloku I doubt uba usisi seyixolile, uphindile seyixolile, seyirayithi, seyihilile for uba amove on angene komnye umtshato. uTamara ke she's starting over shem nempilo yakhe. She moved in with i-friend yakhe uBridget after i-breakup noSithi. Uthi kuthi namhlanje ufumene indawo yakhe, oyina bethunana uyamuva, umuvela kwindawo yakhe entsha. Uthi uzawumuva amuvele kuyo nabantwana bakhe. Uthi unebhedi yodwa, akanafriji, akana-TV, akana-nix, but happiness yakhe le yoba finally unendawo yakhe. Xa unespace sakho uba ne-peace of mind. Qala kanjalo ke sisi, kancinci kancinci izinto uzazithenga as long as usendlini yakho. I-two plate yakho uzayibeka phantsi, xa upheka uphekele iphantsi, izitya uzazibeka apha phantsi, akho nix. Noba ubungenayo nebhedi, ubunomatrasi nje, long as nje une-freedom, unespace sakho, ungaxhomekekanga mntwini. Congrats ke baby girl, and I love your father, you for praying for you. Etouched ke kakhulu xa ndimbona lo tata ethandazela umntanakhe, oyina bethunana. Ngathi yonke into ingaba rayithi, iminyango ivalekileyo ivuleke, imvulekele uBridget, because prayer iyasebenza, prayer works, prayer open doors sana lam. Okay, let me leave this video here for today. Until next time, bethunana, do not forget to subscribe and join in the community. Let's grow this channel. Siyenze ikhule bethunana. Till next time, thank you, bye bye.